Ok, kuv yuav coj nej pais saib hais tias txoj kev ua niam ua txiv es yus yuav ua li cas yus thiaj li pab tau yus cov me nyuam babies. Tshwj xeeb yog cov me me mus quav yug kiag tau li ob hlis peb hlis tej ntawd los mus rau ib xyoos ob xyoos loj loj ib yam kuv tus tub no los, yuav cas koj thiaj pab tau nws kom nws zoo siab, nws yog ib tug me nyuam zoo siab thiab nws muaj lub dag lub zog thiab nws txhob very aggressive, nws txhob chim chim siab na. Yus yuav ua li cas yus thiaj pab tau nws na. Good parent, good children, and better future. Let's go see where is my baby. Hey, tus me nyuam tub ntawm no, peb yus txaj muag ntxhov tiag tiag li. Kav liam ib pliag daim dib mam kho. Sawv lawm los? Niam dib tus tub sawv los? Ntwb, loj loj lawm. Aib nim no nws twb muaj 7 months lawm na, puas yog, right baby? 8 months lawm, kuv tus tub no na. Muaj 8 months lawm, loj loj lawm yom. Los deb, kuv tus tub no mas kuv luaj ib ce rau nws tas li ces nws noj qab nyob zoo thiab nws yog ib tug baby very happy, ok. Ib ce li no ces koj muab nws zuaj ib ce li no na, koj muab nws zuaj no ces koj muab nws nchos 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 li no, rub nws tej no li no. Seb seb mas nws twb luag luag ne puas yog me tub ntxawg a? Koj muab nws zuaj li no, koj muab nws zuaj li no, koj muab nws tap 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 nrab qaum li no, tap tap li no, cug nws tej ntsej muag. Koj muab nws zuaj tej no, plhws nws tej plhu no, zuaj pob ntseg, thiab koj muab nws tes rub li no, zuaj li no, tap tap nws lub nrab qaum los lawm no seb me tub ntxawg. Muab nws co li no, koj muab nws co li no. Ua li no ces koj pab tus me nyuam kom nws cov blood flow thiab kom nws cov lymphatic thiab nws cov hlab ntsha khiav ua hauj lwm zoo, energy flow tau zoo ces koj tus me nyuam nws zoo siab nyob rau hnub ntawd na, nws tsis quaj taug thiab nws tsis chim siab thiab nws very good baby, happy, healthy baby. Kuv tus tub no nws twb loj loj, nws twb muaj rau xya hli lawm ces nws loj loj lawm. Cov me me nws quaj quaj taug na ces thaum nej tuav nws, ces nej muab nws ob txhais tes coj los ua no, yog nws quaj quaj ces nej muab nws ob txhais tes coj los tuav no ces nej tuav nws pob tw ces nej muab nws nqa 45 angle degree no, ces nej muab nws yoj no ua circle no na. Ces nej muab nws ua no ces nws zoo siab os, ces nws ntsiag os. Tab sis kuv tus me tub no nws loj loj ces nws thiab nws twb tsis quaj, nws very healthy ces nws tsis quaj. Tub ntxawg yom, los seb koj puas zoo zoo os yawg hlob, yawg hlob Robinson. Watson, do you want to be massage? Los saum no daddy zuaj koj thiab seb tsuag. Tus no los zuaj thiab, tus no los thaum ub me me kuv twb zuaj tas li thiab. Zaum no, tub zaum no. Tus no los zuaj thiab. Tus no twb loj loj tab sis mas yeej tseem zuaj tas li lawm, tseem luaj no los yeej zuaj tas li li os. Thaum twg koj cov me nyuam nws chim chim siab los yog nws txob txob taug ces yog nws cov energy stuck lawm na, nws cov energy tsis flow ces nws tsis paub tias yog ua cas ces nws hnov nws tus kheej nkees nkees sab sab na. Ces koj tau los muab nws zuaj ib ce li no tag, ces koj spend time nrog nws, koj muab nws tej plhu zuaj kov, muab nws tej caj ntswm rub, muab qhov no nyem no nws lub tawj ais nyob ntawm no ces koj muab nyem no, ces koj muab nws rub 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 li no ces koj muab nws xyab, koj muab nws xyab ces koj muab nws zuaj ko taw thoob plaws li no, zuaj nws tej cov plab hlaub, tej ko taw no tib si na. Ces yus yog ib leej niam ib leej txiv lawm yuav tsum tau hlub yus tej me tub me nyuam. Lwm hnub yus cov me tub me nyuam thiaj li hlub yus thiab. Lawv muaj dag muaj zog, lawv tsis txeeb txob yus, lawv ua si, lawv healthy, noj qab nyob zoo. No yog qhov foundation hais tias yuav ua cas yus cov me nyuam thiaj li healthy na. Ok, li no xwb os, es kuv yuav kho peb lub txaj chaw Peb lub txaj chaw no messy dhau lawm. Kom huv si yus thiaj li zoo siab. No yog ib qho secret ntawm qhov ua rau yus zoo siab na. Khaws chaw tso, txhua txhua hnub tsis yog ib zaug xwb na, txhua hnub. Yog kuv pais hauj lwm los txog kuv tus poj niam tsis kho chaw ces teeb meem loj li xwb. Teeb meem loj li xwb, tsis yog teeb meem me os. Kho chaw huv si li no mas kuv lub hlwb thiaj nyiam os. Yog tsis li ntawd mas muaj teeb meem na. Ok, tiav lawm lauj. Qhov peb pw tig li no rau pem ces twb vim yog tias peb lub txaj no tsuav li no ces me nyuam poob qab txag thiab nws ti ti na. Ces tos kom ob tug no loj me ntsis ces nkawd mam mus pw nkawd, ces mam rov qab muab lub txaj tig lawm pem. Ces Daddy los say bye. Bye. Bye bye. Say bye bye. Bye bye, kuv tus tub, bye bye.